warahmatullahi wabarakatuh. Kami adalah jagat. Kami adalah penyintas. Penjara mukadimah konon asasi. Ketika pernyataan untuk merdeka diteriakan lantang, kami yang berbalut kopiah dan sarung jadi yang pertama bersepakat menjaga. Darah dan nyawa kami serahkan. Kami bayar untuk sebuah kebebasan. Kebebasan bagi anak cucu kami. Kebebasan bagi kepalaan raga kami. Ketika bangsa ini meradang di usia 8, kami di garis depan, hujaman peluru, mortar, dan granat menerjang raga kecil ini. Dingin dan perih kemudian hilang. Raga ini tatas untuk sebuah cinta yang besar. Cinta yang meradang, cinta yang memeluk bumi di kala. Untuk tanah air ini kami bayarkan, agar mimpi anak cucu tak terbuyarkan. Anak remaja yang sedang tumbuh berkembang, panggil dia Indonesia. Anak yang ceria dengan keragaman dan kemolekan, diserabut saat akhir balik. Dikantangi merahnya maluan, dicabik dari sang pangeran. Darah kami sang simbol, darah kami sang jagat. Tercurah di sajadah ketika hikmat subuh, syuhada rebang dengan raut teduh. Jalan merah menghancurkan anak kami yang sedang balik, menerah habis harapan dan mematikan impian. Kami lawan, kami lawan, kami lawan, hingga akhirnya riksun dari keriaan dan kebahagiaan. Tawadu kami bersimpu di bawah panci-panci kebangkitan. Hingga pada saatnya kami dipaksa bungkam dan dipinggirkan. Hingga pada saatnya sarung dan kopiah termarjinalkan. Hingga kami tak lagi muncul dan sengaja disembunyikan. Bangunan mewah dan mentereng dengan label sekolah negeri dan difasilitasi, pada saat yang sama pesantren kami dianggap tak beradab dan hidup sendiri. Sebuah masa di mana kedurhakaan terasa perih menyayat nadi. Kami sang simpul, kami sang jagat, yang selalu dihilangkan karena dianggap mengancam, yang ditimbun dan disembunyikan karena ada yang terancam, yang dinarasikan sebagai jongos penjaga gereja, yang dinarasikan sebagai jongos bayaran untuk cari makan, yang dinarasikan sebagai pembubar pengajian, yang dinarasikan sebagai anak yang merancana, yang dinarasikan sebagai ban serep, yang kau anggap lebih nista dan binatang. Kami diam. Kami sipu yang marah, kecewa, sakit, dan terluka. Kami jagat yang menjaga ruang sepi nangis kami sendiri. Kami yang berdiri sendiri dan kau jadikan badut. Ketika negeri ini mulai terancam oleh segala angkara murah, ketika membawa cinta yang besar bagi Indonesia. Kami lawan mereka 1000 kali, 1000 kali, 1000 kali. Kami usir dan padamkan tentara lurjana yang sudah menguasai anak kami, Indonesia. Kami tidak akan pernah bergeser sedikit pun, mempertahankan anak yang kami lahirkan dan besarkan. Tak ada mundur untuk sebuah perlawanan.